Aloha! ございます。Aloha everyone! Nice to see you today. 今日もお会いできて嬉しいです。皆さんお元気でしょうか？Pehea oi. Pehea oi. Maikai. Maikai loa. Maikai loa. Pehea oi. お元気ですか？ How are you? And Maikai loa. Very good. ってことですね。Very good.Yeah, if you've been watching my my posts on Facebook and Instagram, hi Instagram, you know that I've been camping up at the volcano, so of course I'm doing really good. Yes, メリアのFacebook とインスタをフォローしている方は今メリアね、今週春休みということで、お子さんのね、だからキャンピングをボルケーノでしてるっていうことなんですね。Nice.That's one of your favorite places. Yes, definitely. Of course, volcano is always a favorite, but where we're camping, we get to stay in cabins, so it's kind of camping, luxury camping. Not luxury, but いや、テントのキャンプじゃなくてキャビンがあるので、そういう結構ね、こう贅沢なキャンピングをしていますっていうね。But a really beautiful place. Kind of on the slope of Mauna Loa, and not too many people know about it and go there. So it's kind of empty. There's not a lot of people and very peaceful. ね、このマウナロアのボルケーノのナショナルパークの近くであるんですけれども、マウナロアの裾野っていうことで知らない人が多いんですね、結構。だから結構空いてるらしい。穴場なんですって。Nice. So always nice to be immersed in nature, and especially in a really sweet and peaceful place. でそういう自然の中でね、こうすごくピースフルなね、静かな環境、落ち着く環境に入れるっていうのすごくいいですね。っていうことで、we have Kiwa.Aloha Kiwa. She said Aloha. Kiwa さんこんにちは。And aloha to our Instagram followers. Hi. インスタの方もね、見てくださってる皆さんありがとうございます。Yes, and your beautiful flower. Oh yeah, look at all my flowers today. Nice. What do we call them? So this is Puamelia. Puamelia. Yeah, right there. Right here. Melia. Puamelia ですね。プルメリアですね。So, Plumeria and English is Puamelia, or is it? No, Hawaiian is Puamelia. So, ハワイ語でプルメリアがプアが花ですよね。で、プアメリア。メリアなので、プアメリア。Beautiful. How many do you have there? I'm not sure, but quite a few. いっぱいありますね。2、4、5、8. Maybe 10? 10? There's some on top. Nice, beautiful. 綺麗ですね。And these ones are a little bit fragile, but they have a very different kind of fragrance. すごくね、こうさっぱりした匂いですね。Yeah. It's sweet, almost like pikake a little bit. ピカケの匂いに似てますねっていうことでした。Scooch you over a little bit. Gotta get to see you up there. インスタの方にも入るようにねっていうことで、なかなか。Next time we're gonna bring flower for your hair. Oh, thank you. And we have Mayu. Mayu! ね、ホノルルからマユさん。Aloha, Mayu. Nice to see you. ね、ありがとうございます。Yes, so talking about the papaya challenge, we've been going on for a long time. Oh my gosh. パパイヤチャレンジ長いことやってましたね、皆さんね。So much papaya going on, which is letting go, of course. パパイヤなので、レッティングを解放ですね、リリースですね。So so many things have come up for me in my dreams, in my memories, in my meditations, a lot of memories and feelings that I didn't really remember, but once I saw them and experienced them through meditation and dreams, of course, I remembered. Things that happened that were not maybe pono, or things that happened that I was confused about, especially as a child. So lots of that came up. このパパイヤをね、こう取りながら、やっぱりたくさんね、夢を見たんですね。忘れてた記憶だったり、その夢の中だったり、メディテーションでね、いっぱい出てきて感情ですね。もう全然覚えてなかった、忘れてた
感情、そしてそれをまたパパイアを通して見たり経験したりして、で、どういう感情かっていうと、記憶かっていうと、そのポの正しくなかったりする、そして、ちょっと、子供として結構、混乱してた記憶が出てきて、それをもう一度経験したんですね。So you felt that feeling and what's next after that? You feel it and how do you deal with that? Well, some of the more intense feelings or intense memories, the feeling part was pretty uncomfortable, crying and hurtful feelings and kind of wondering, oh, why did that happen? And guilty feelings, did I do something wrong that, brought this experience onto me? Not the taking of the papaya, but the actual experience when it happened, maybe, 40 years ago. 40 years ago. Oh my goodness. 今40年前のことを話してますけども、40年。やっぱパパイヤを取っていろんな感情が出てきて、じゃあ次どうすればいいのかって聞いたところ、やっぱりパパイヤ取って、感情とか記憶がね、結構生々しい濃いものだったりするんですね。なので、それやっぱり感じて泣いたし、そして傷ついたりもした。で、なんであの時ああだったんだろうとか、で、自分を責めたり、自分が悪かったからこういうことが起きたんじゃないかって、やっぱりそういう感情も湧いてきた。So you felt that and... So feeling those feelings and then, reinforcing to myself that, no, you didn't, talking to myself as another person, not, oh, I'm this, I'm that, but talking to myself as if my, 10-year-old self or 5-year-old self or whatever the age was with the experience was there with me and talking to her and really supporting her, supporting myself, and being kind and loving and just saying, hey, it's okay. It's not your fault. And I love you and you did a good job and we can let this go now. We don't have to hold on to it. Let's let it go. Is that your inner child? So yeah, speaking with my inner child and, almost just pretending like there's another person there. But the person is me. ね、今ね、じゃあ、そういう悲しい、傷ついた感情を感じたとどうするのか。その時に、メリアがね、答えたのが、それを感じたら、再度自分との対話なんですね。でも、今の自分じゃなくて、10歳の時なのか、5歳の時なのか、傷ついた時の自分の、その頃の子供の自分に話しかけるんですね。インナーチャイルドみたいなものですよね。なので、当時の子供の自分に話しながら、優しくしてあげて、愛してあげて、大丈夫だよって、OK だよって、あなたのせいじゃなかったんだよって、頑張ってたじゃないって。だからそれをね、手放しましょうっていうふうに、今の自分じゃなくて、この個別のインナーチャイルド、当時の自分に対して、若い頃の小さい頃の自分に話しているってことなんですね。We have Hiromi. Hello, Hiromi. アロハございます。I was thinking about you today, Hiromi, because I came across in our hike this morning the beautiful Lokelani o Kawahine o Kalua, the volcano rose, and I know that you were taking it. And I thought of you and said sent you some gratitude. ひろみさんのことちょうどね、キャンプしながらハイキングしてるときに、ちょうどwhat is it? ロケラニおかばひねおかるわ。ロケラニおかばひねおかるわ。So, volcano rose or Pele's rose. ペレのバラもしくはボルケーノのローズっていう意味なんですけど、ロケラニっていうのはローズですね。で、おかばひねが女性で、カルワが加工口ですよね。なので、そのフラワーエッセンスをひろみさんが今撮ってるから、ひろみさんのことをちょうど考えてたんですで。We have Chinatsu say, アロハございます。Hello, Chinatsu. Nice to see you. ね、今日も会えて嬉しいですね。And we have a bunch of people watching on Instagram too. So mahalo for tuning in. I don't have my glasses, so I can't quite see, but I know you're there and I want to say mahalo. Yes, we see Mocha, Sino, Mother, Reese, Eid, Isa, Lee, Homeless, Nori.
アロハございます。We have みなこさん。Aloha, Minako! アロハございます。Yeah, nice. We have a lot of people tuning in. So you were saying that you feel these hurting feelings and then you talk to yourself, your inner child. Right. And that is so important because a lot of times when we're in hurtful situations, there's no one there to support us. Maybe we as children don't know how to express, maybe to a safe adult, what's happened or how we feel. Sometimes, lots of times, feelings don't have words. And so it just kind of gets stuffed in. And in some situations, if our parents are maybe unstable, it's not safe for us to talk back or say, oh, mom, this happened or whatever. So it's kind of like you're going back to that situation and you are standing in. Yourself now is standing in to support yourself as a child. So it's super important. It's kind of heart-wrenching. It's kind of disturbing. But if you can do it and really be supportive of yourself and mean it, important, then it can be, that's like top to me spiritual work. Top. これね、すごく一番スピリチュアルワークとしてすっごく重要なことだっていうふうにメリーが言っているのが、この大事なのがやっぱり子供の頃に傷ついた記憶とかそういった時ってやっぱり子供としてその言葉にできないからうまく伝えられなくて感情も言葉にならなかったりしますよね、ちっちゃい頃って。なのでこの自分の気持ちを押し殺してきたものをその親にもね、親も若かったからあんまりその安定してなかったんでしょうね、感情とか。だから親にも伝えられなくてずっと押し込めてきた。でサポートしてくれる人がいない、そういう時にまた自分が大人として今昔の当時の自分、子供の自分に語りかけてサポートしてあげる。でやっぱりその子供の自分と対話して、インナーチャイルドと対話して、でもちろん苦しいし、そこの記憶に戻るのは辛いんだけども、そこのセルフサポートっていうところで真剣にそこをね向かう、対面するっていうか向かってください、そこをねっていうことでした。一番大事。Number one. Number one. Yeah, wow. And I think that happens to everyone. There's moments in our life, and it might even be adult life, where we felt vulnerable, where we felt afraid, where we felt hurt, and there was no one else there to just, pick us up and hold us and say, oh, it's okay. So our work is to kind of go back and be that person there who's going to support us. And it's hard to do because so many times we hear it in our mind. Oh, Melia, hurry up. You're not doing a good job. Oh, you messed up. You made another mistake. Standing in for ourselves is the opposite of that. So it's kind of difficult.Yeah, it is. 今やっぱり子供の時にだけじゃなくて大人になってからもそういうことってあると思うんですね。みんなあると思うんですけども、やっぱ傷ついてきて、で自分をサポートしてくれたり大丈夫だよって言ってくれる人も誰もいなくて、そういうところに自分で戻って、そこで自分をちゃんとなんでしょうね、サポートしてあげて、難しいけれども今ね大人になってもなんでもっと早くやらなかったのとか、ダメでしょ、間違えてとか責めがちなんだけども、そうじゃなくて、じゃあ自分で自分を守ってあげる、サポートしてあげるってところですね。So important. すごく大事。So I've been having a lot of those experiences while we've been doing our papaya challenge. This one, oh my gosh. ね、パパイヤ取りながらそういう体験がいっぱいあったんですけども。But helping me to achieve that really special moments with myself. Because if I don't have those memories come up, I won't have the opportunity to really reach out to myself and support myself. そうですね。で、パパイヤ取りながら
こういう特別な、苦しいんだけど特別なそういう時間っていうか、自分との時間があったんですね。でやっぱりこういう経験をしないと自分に対して手を差し伸べることができないんですね。なのですごくいいことなんですね。So although I don't want to take papaya, it actually lifts me to a really high place, I believe. でやっぱりパパイヤ取るのはそういうこともあってちょっと怖かったりもするんだけども、すごく高いところにね自分の波動を上げてくれるんですよね。A lot of people, believe, especially women, that helping others is the best thing that you can do and being there to support others. And it's a really honorable thing to do. But we really, when we can do it for ourselves, it just heals us in such a whole way. Because as we come out of that, as we come out of our experience and we come out of our healing, we know that the next time something happens, someone is going to be there to support us. It's going to be us. And we can't get away from us. So we're going to be there. Nice. I can't get away from you. で、女性としてやっぱり女性に多いのがやっぱり他をまず先に自分じゃなくて他の人をまず先に助ける。自分の周りを助ける。で、それは尊いことだし、素晴らしいことなんだけど、そうではなく、私たちを癒していく。で、そういうふうに私たち自身を癒すことで、完全なね、ホールな形で癒されるんですね。完全な形で。そして、この癒しから、辛いところから癒しを通り、出てきた時には、次にまた誰がそういう時に、そういうことが起きた時に助けてくれるかっていうと、また自分なんですね。なので、自分は自分から、もう常にサポートしてくれてるから、いい意味で逃れられない。ちゃんと自分がいるっていうことですね。Nice. Yeah, it's nice. And if you think about our energy, most of you are my students and I've taught you all about energy and how we are made of energy. And when we have places that are not healed, they're kind of like, I don't want to say broken, but there's holes or dark places. And when we go through that process and support ourselves, that's filling up that hole, that dark place with love energy, which can be different colors, green, pink, gold. And so I'm not just healing my emotion, I'm healing my energy so that when I move forward, okay, it's a new day. I want to create such and such. I want to create something new in my life. I'm more confident. I know I can do it. Wow. My energy is more solid. I am more solid. Nice. So.皆さんね、メディアの生徒の方も多いかと思うんですけれども、エネルギーのね、話をね、いつもメディアしていると思いますが、私たちはエネルギーでできてて、なのでエネルギー体なので、何かね、あると、やっぱり完全じゃない、そういった傷なんかがあると穴だったり、暗く、ダークな部分があったりするんですね。暗い部分がね。で、そこを、この癒しのプロセスで自分たちをサポートしていくことで、癒していくことで、その愛のエネルギーをそこに送り込む、その穴だったり暗い部分にですね。で、そこに、光で、緑だったりピンクだったり、ゴールドのね、光を埋めて癒していく。そして、エネルギー、感情をヒーリングするってこともあるんだけども、エネルギーを同時にヒーリングしていくことで、より新しい道が開かれ、そして自分にも自信を持てて、そしてより自分が確固たる存在としてね、生きていけるっていうことなんですね。Wow. So that's why I say number one, Ichiban, that is to me is one of the highest levels of, what did I say? Healing. Healing healing, but emotion. But just supporting ourselves and spiritual healing, spiritual growth, that is where it comes from. It comes from really healing those old areas, which we can do help with papaya. Papaya can help us, but also standing in and supporting ourselves and reinforcing positivity and reinforcing love in ourselves. Number one, spiritual work. Ichiban.
一番大事なスピリチュアルワーク、このパパイヤを通して、そういうふうに自分のね、手放してヒーリングを癒していくところですね。で、古い自分の過去の傷を手放して癒していく。そしてスピリチュアルなヒーリング、スピリチュアルな成長があり、で、自分をサポートしていく。そこでよりポジティブだったり、その愛の方に向かっていくって一番大事なスピリチュアルワークなんですね。And I found through so many years, I've been meditating daily for so many years that the real deep healing work is when I'm healing myself, when I'm letting go of old things, when I'm bringing in love and healing myself. ね、メディテーションをね、もうずいぶん長くメディアしてきてますけど、何年も、十数年もやってますけども、その深い癒しが起きるときっていうのは、やっぱり自分を癒していくときなんですね。この手放して、古いものを手放して癒していく、そこで、深いところ、深いヒーリングが起きます。So, now that we've gone through our papaya challenge,What are we going to do now? ね、パパイヤチャレンジをね、数週間やってきましたが、次は何でしょうか？ Yes. So we've really let go of a lot of things. I feel the shifts in everyone taking the challenge because I'm really connected to everyone. And now that we're much more stabilized,and we have much more beautiful energy in us that we've let go of that old energy. It's a new beginning. Spring starts on Sunday. So I think we should definitely do a new challenge. And you can go ahead with that. でね、皆さんパパイヤを通してレッドゴー一緒にね、やってきた皆さんがね、のエネルギーをね、メディアは今も感じるそうなんですね。で、常につながっているんですけど、皆さんのエネルギーも自分のエネルギーもすごく安定してて、美しいエネルギーになってる。古い、そういったものをどんどん手放して、今、新しい美しいエネルギーになっているので、いよいよ春、日曜日から春になるということで、春分が来るということで、次は、So I think that now is a really great time, especially with spring, to move forward and to think about our goals. We've thought about that at the beginning of the year when we were taking Kinehe, and really move forward and take action. So for me, banana is definitely the next, the banana challenge. はい、新しいチャレンジ、バナナチャレンジと出ましたが、春ということで前に進む、ゴールをね、前に進んで、自分のゴールに向かって行動をしていくっていうことで、バナナ。Nice. And I love banana for lots of reasons, but a banana is really encourages motivation, but it encourages motivation for self-care. And that's kind of where we are. We've experienced these kind of negative things that were in our past. We've stood up for ourselves, or we need to. And banana is really encouraging for us to take care of ourselves, stand up more for ourselves, make boundaries, personal boundaries, eat healthy. Really good for taking positive action for ourselves. このバナナっていうのがすごくメディアも大好きな理由っていうのが、やっぱりこのモチベーションですね、だったりセルフケアで自分の応援団としてね、自分を守ってくれたり、あとバウンダリー、セルフバウンダリーですね。そして健康的な食生活、そしてその他にもポジティブにね、前に進んでいくっていうことで、バナナ。And banana is so good after papaya because we go back and we see memories of when we didn't have boundaries, when we couldn't say, hey, get away from me, or stop hurting me, or don't do that. And banana helps us to really have the courage, because it takes courage to say no when you need to. このね、バナナから、パパイヤからバナナに移ってすごくいいのが、まずパパイヤの時にね、それができなかった
と場合、このバウンダリーが引けなかったり、やめてとかノーって言えなかったり、だけどもバナナはそれを勇気を持って嫌だって言える、ノーって言えるようにするっていうことなんですね。Wow. Yeah, banana is really powerful too in a very positive way. So we can support ourselves by making healthy choices. Super good for that. そのパワフルなね、バナナってすごくポジティブな選択をできるように自分をサポートしてくれる。ヘルシーなね、より健康的なその選択を自分にできるっていうことなんですね。And so good for spring too, because in spring, what's happening? New buds and leaves are coming forward from the branches. And that's its expression of self. So what are we going to express this spring? Maybe you have some goals you want to achieve. Maybe you should write some, because without a plan, you usually don't go anywhere. ナイスで、春っていうのはね、やっぱりこう植物の芽が出たり、ね、葉っぱも出てきたりしますよね。そういう状況って自己表現なんですね。自己の表現なので書いたりって何かを表現する。でもプランがないと大体皆さんね、それにアクション取らないんですよね。わあ。ね、まゆさん、said I was gonna purchase banana. まゆさんね、これからバナナを買うところでした。Kiwa said banana challenge start. Yeah, so we got some of our people gonna do banana with me, and I'm really happy about that. Banana is awesome to me. Banana is so good, and we'll talk about it more over the next couple weeks. I say we do banana for at least 3 or 4 weeks. Nice. That's kind of a long time, but let's get motivated and let's build up. It's like a train. When it first starts, it goes really slow, but once it gets going, can't stop it. この電車のようにね、このバナナチャレンジをね、3、4週間これから続けていきたいんですけど、皆さんと一緒にね、やっぱりモチベーションを上げてくれて、その構築、積み上げてくれるんですね。電車と一緒で、発車した時はちょっとスローなんだけど、どんどんスピードが上がってきますよね。なのでね、Can't stop it. 3 to 4 weeks. It's a long time. ね、長いですけども、exciting ですね。But day by day, we can take new steps to really make our boundaries. You know, I think being motivated for your goals and your intentions of what you want to create for this year is really good, but just making personal boundaries is huge. It'll take you so far. Because when we have personal boundaries, when we say no to some things, that's the same as saying yes to the things we really want and to taking care of ourselves. このね、やっぱり次のこの新しいステップとしては、このバナナでパーソナルなバウンダリーですね、境界線を引くことで、その自分たちが目指しているゴールだったり目的、インテンションですね。インテンションをはっきりさせてくれる。なぜならば、ノーということで、他者にノーということで逆に自分にとって大事なことにイエスって言ってるんですね。Wow, that's powerful. Yeah, it is powerful. And banana is really powerful. So, I mean, I could go on and on about banana because it's one of my favorites. And in my classes, I always notice, you know, I have a certain time for each one. And banana is always like, whoa, I gotta stop already. で、バナナ大好きだから、バナナのね、クラスでもね、いっぱいフラワーエッセンスある中で、ちゃんと時間割り振ってるんだけど、バナナは異様に長くなっちゃうんですね。Yes, we have like a minute or two. Oh! So, just want to thank everyone. So get your banana and let's take it. I think we can, you can take it if you're going to meditate in the morning, you can take it at that time. But banana is really good taken, especially in the morning, whether you're going to meditate or not. That doesn't have to be part of our challenge. And take it again mid-afternoon. Taking steps to really care for ourselves and make good choices. はい。なので、ちょっと今一瞬インターネットがね、やっぱりハワイなので切れてしまいましたが、まあ、バナナをね、メディテーションをしながらでもいいし、メディテーションと瞑想と合わせなくてもいいんですけど、朝とっ
で、あとは3時ぐらい。You said 3 o'clock and then what was 3 o'clock. So morning to just kind of get you going. And then mid-afternoon, because a lot of people get kind of sleep morning and then take it in the 3 o'clock. なので、これからパパイヤチャレンジ、朝と、瞑想ありなしでもいいですけども、朝と3時、午後の3時に取るのがいいんじゃないかっていうことでした。And then we have Minako, she says she doesn't have papaya, so she couldn't do papaya challenge with us, but she's been working on kinehe and stress release and tea and shinrin-yoku and protect mist. So in this case, she didn't do papaya, but it's okay to do banana. Yes, of course. You can come right to banana. And if you feel that you are not able to take action, that you're having trouble setting personal boundaries and you need more support, then I would go back and take papaya and loosen up those kind of issues around your boundaries so that you can kind of burst through that. なので、今、美奈子さんが手元にパパイヤがなくて、パパイヤチャレンジに乗れてなくて、キネヘを取り続けながら手持ちのストレスリリースとティー、そして森林浴とプロテクトミストを使い分けてる。で、こういうケースでも、次はパパイヤからバナナを取るといいですかっていうことの質問で答えは、パパイヤを取ってなくても、そのままテイクアクションのバナナを取ってもいいかと思います。そこで、ちょっとね、バウンダリーが引きづらいなと思ったら、やっぱりちょっとパパイヤに戻って、硬い土を掘り起こすように、ちょっと、土を緩める、そのバウンダリーを手放したりするのに、緩めるためにパパイヤを使って、レッドゴーして、もう少し柔らかくなってから、手放しさせて、次、アクションを取れるように、バウンダリーをちゃんと引けるようにするっていうことだそうです。Okay. So we'll be talking a lot about banana in the upcoming lives next week and for the next couple weeks or few weeks. And if you want to read more about it, you can look up in our book.And we have a whole chapter on banana. Look at this beautiful bunch. Some beautiful pictures in here. Here's banana. And the flowers are actually before the fruits come. ね、こちらの本、バナナのことをもうちょっと、このバナナフラワーエッセンスもうちょっと知りたい方は、こちらの本が、こちらにインターナショナルさんの方でもご入手いただけますし、プラクティショナーの方はね、皆さん持っているかと思いますので、またご覧いただけたらと思います。ね、もし、本これから欲しいって方は、リンク入れておきますね。リンクに、購入できる日本のショップの、こちらにインターナショナルさんの方にご覧いただけたらと思います。Okay, so shall we? Yeah, so we kind of went over, but I want to wish everyone a really happy beginning of spring. I know probably the plum blossoms are blooming, right? Yeah. Coming on spring and the beautiful plum blossoms. Spring is so beautiful in Japan. Yes. Just amazing. ね、皆さんにも春が到来ということで、梅も咲き始めているんじゃないでしょうかね。もしかしたら桜も咲いているのかな。日本の春って本当に美しいですねってメディアがね。And lots of birds singing now in the morning. So we were camping. We heard so many native birds. And so watch on our Facebook page for some beautiful videos of bird song. ね、メディアキャンピングをしながら、やっぱりハワイ固有種の鳥がたくさんね、朝鳴いてるんですね。なので、ぜひそのね、ビデオもFacebook の方に投稿してますので、皆さんぜひ聞いてみてください。じゃあ、ありがとうございました。マハロ。ありがとう。良い週末を。Thank you so much. And huiho, see you next week. Mahalo. ありがとうございました。Mahalo nui.